Tēnā rā koutou e te whānau, kua ariari mai o koutou tāringa e pā ana ki taku whai, taku māeatanga hei tū hōnere i te tūranga o te pou manaaki. I taku nei whakaaro, ka tū au ki waho i ngā taonga tuku iho, arā, ngā tūpuna kei roto i te whare nei, o He Tohu, arā, He Whakaputanga, Te Tiriti me Te Pētihana Wāhine. Ko ērā o ngā tūpuna e haina ai ngā taonga nei hei tū te paramata. Nō reira ko te tino kounga o ngā kōrero kei roto i te ruamahara nei, um, koia rā ko mātou tētahi o ngā pātaka kai, hei kohikohi ai te kai whāngai atu ki te ao, kia nukuroa arā Aotearoa nei. Ā, nō reira, ko te mahi pērā tā te hakaaetanga, te hakahētanga hoki o te Kāwana, o te Karauna, hei whakairo ai a Nukuroa nei. Ā, nō reira, kei raro e tērā, koia rā te hōnore ka tū au hei pou manaaki nā te tino ka manaaki mātou o Te Ruamahara i ngā tūpuna, i ngā taonga e noho pai nei i roto i tō tātou pātaka kōrero, tō tātou whare taonga. Ā, i ētahi wā i kitea au kāore te nuinga o ngā tāngata o te ao i mōhio ai he aha ngā kōrero, ngā kai hei āwhina, hei manaaki i a rātou roro, i a rātou tinana ki te whakapai tērā ara whakamua o ngā uri whakaheke. Nō reira, Koia rā tēnā hoki o mātou o Te Ruamahara hei mana ā-kī. Kei a mātou i whakamārama atu ērā o ngā taonga, ngā kōrero i noho i tō mātou pātaka, ā, ka mōhio ai te kātoa. Nō reira, tēnei te mihi atu ki a koutou katoa, ā, koia rā taku tū hōnore kei raro i tērā o tōku nei whakaaro te pou manaaki, hei manaaki ai te kōrero, arā hoki ko te kai a te rangatira, he kōrero and he kounga te kōrero kei roto i tō mātou rua nei. Kia ora!